Ya, ini perjalanan mau ambil bambu, guys. Guys. Halo, guys. Guys. Perjuangan untuk mau ambil bambu. Halo, halo, YouTuber miskin. Ah, ini rombongan mau ambil tereng, weh, tereng, tereng. Ah, untuk pembangunan masjid. Iya, rombongan. Rombongan pasukan Montong Belo. Ah. Nih, rum pasukan nih. Ah. Pasukan Bodrek. Mau ambil bambu untuk pembangunan, guys. Ah, ini Pak Camat. Pak Camat. Bagaimana, Pak Camat? Wah, kecil-kecil sudah mau. Ah. Selalu bergiat, selalu bergiat. Slow, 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 slow. Slow, slow. Ya, Persatuan Bajangan Montong Belo. Bersatu untuk pembangunan saq eraq kanak yang dait. Aneh. Wes, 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 wes. Wes, lampaq, lampaq, lampaq. Ngejos. Ngejos, ngejos, ngejos. Ngejos, ngejos tadi, ngejos, ngejos. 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 Cepat, cepat, bajang bodrek. Nah, ternyata jatuh ya, pemirsa. Adeng-adeng angkat ati, pokok saq kenaq dan begawe anu. Lah, slow, slow, slow. Slow, slow. Lamun panas, jaq bau. Halo. Ya ilah, mocong masuk kena. Woi. Aku yakin, Mas Bro. Yo, ruen ne nani noleq. Lalo betereng ne pasukan Bodrex. Benasian. Lapahan nani noleq leman Tundak. Ya. Keseruan, keseruan, keseruan. Ibu rumah tangga. Aneh, jangan lupa subrek.